Północne krańce Chile i Argentyny wyznaczają sam środek Ameryki Południowej. Ten długi na blisko 3000 kilometrów pas kontynentu to ziemia pełna kontrastów. Zróżnicowany teren i zmienny wpływ prądów oceanicznych sprawiły, że ukształtował się wzdłuż niego cały kalejdoskop krajobrazów i stref klimatycznych. Od upalnej i wilgotnej tropikalnej puszczy, pełnej rzek, wodospadów i mokradeł, poprzez płaską zieloną pampę, wielobarwne granie wysokich gór, aż po najsuchszą na świecie skalistą pustynię, wysadzaną gdzieniegdzie okami na wpół wyschniętych słonych jezior. Każda z tych krain przyciągała w różnych epokach różne grupy osadników o odmiennych wierzeniach, tradycjach i trybie życia. A wszystko to pod jedną szerokością geograficzną, wzdłuż zwrotnika Koziorożca. Północno-wschodnia Argentyna to wielka subtropikalna puszcza pełna bujnej roślinności i zdumiewających gatunków zwierząt. Bogactwo to powstało dzięki olbrzymim zasobom wody z dorzecza drugiej co do wielkości rzeki Ameryki Południowej Parany. Parana płynie przez ponad 4000 kilometrów, od środkowej Brazylii przez północną Argentynę aż do ujścia w Buenos Aires. Przez miliony lat rzeka ukształtowała idealną równinę aluwialną. Dzięki temu Parana i jej dopływy tworzą szerokie koryta i olbrzymie rozlewiska stale nawadniające żyzną czerwoną glebę. Paraneńska puszcza składa się z rozmaitych odmian palm i rododendronów, a także łopianowatych krzewów, których liście osiągają gigantyczne rozmiary. Bogata roślinność daje schronienie i pokarm licznym gatunkom gadów i płazów, ponadmetrowym jaszczurkom teju czy żółwiom wężoszyim. W głębi dżungli spotykamy olbrzymie owady, pająki i wielobarwne motyle, często wielkości ludzkiej dłoni. Najpiękniejsze są tu jednak ptaki. Od kilkucentymetrowych kolibrów, poprzez rozmaite gatunki kolorowych papúżek, krzykliwe ary, aż po symbol Parany – tukany. W Paraneńskiej puszczy żyją dwie ich odmiany. Mniejszy tukan zielonodzioby i bardziej znany tukan wielki. Tukany to niezwykłe ptaki ze względu na kolor i rozmiary dzioba. Ostry, przypominający źdźbło trawy język może mieć nawet 15 cm długości. Swoją ciekawość ptak okazuje zabawnym, terkoczącym dźwiękiem, przypominającym kołatkę. Idealnie równy teren w dorzeczu Parany sprawił, że powstały tu dwa największe na świecie mokradła – brazylijski Pantanal i argentyńskie mokradła Ibera. Nazwa tych ostatnich wywodzi się z języka Indian Guarani i oznacza lśniącą wodę. Trudna dostępność tych terenów sprawiła, że biały człowiek dotarł w głąb Ibery dopiero w latach 60. ubiegłego wieku i nie zdążył poczynić tu znaczących szkód, nim 20 lat później Iberę przekształcono w Park Narodowy. Dziś możemy więc podziwiać setki gatunków zwierząt wodnych w ich naturalnym środowisku. W samym sercu mokradeł Ibera znajduje się wielkie jezioro o tej samej nazwie. Z leżącej nad nim niewielkiej kolonii San Carlos Pellegrini
Można wyprawić się łódką w najdziksze rejony mokradeł. Na obrzeżach Laguna Ibera porośnięta jest gęstą trzciną i rozmaitymi roślinami wodnymi. Na powierzchni unoszą się żółte i fioletowe kolonie lilii i hiacyntów wodnych zwanych kamalote. Ich zwarta struktura stanowi stelaż dla torfu i gleby nanoszonej przez wiatr oraz sieć zatrzymującą materię organiczną. Tak powstają pływające wyspy, które dają zwierzętom schronienie. Ibera to raj dla ornitologów. Żyje tu bowiem kilkadziesiąt gatunków ptaków wodnych. Najliczniejsze wśród nich to chruścielaki, popularnie zwane kurkami wodnymi, oraz krzykliwe długoszpony krasnoczelne. Te ostatnie nie tolerują obcych gatunków na swoim terytorium. Na gałązkach krzewów siedzą małe wodopławiki, wyczekujące przelatujących owadów, które chwytają w locie. Gatunkiem endemicznym na mokradłach są natomiast ibisy ołowiane. Wśród ptaków brodzących najłatwiej trafić na bociana amerykańskiego. Spotkamy także czaplę czarnobrzuchą, czaplę białą oraz ich kuzynkę tygryskę rdzawoszyją. Uwagę zwracają też olbrzymie skrzydłoszpony obrożne z charakterystycznymi szponami na końcach skrzydeł. Pływające wyspy i brzegi jeziora to naturalne środowisko dla największych na świecie gryzoni kapibar. Osiągają ponad metr długości i 70 kg wagi. Ich naturalnymi sprzymierzeńcami są małe tanagry, które żywią się pasożytującymi na nich owadami. Kapibary są świetnymi pływakami. W wodzie chronią się przed słońcem i drapieżnikami. Niestety wody Ibery nie zawsze są idealnym miejscem ucieczki dla kapibar. Tam mogą czyhać kajmany. Na mokradłach żyją ich dwa gatunki. Kajman jacare, zwany pireniowym ze względu na wystające z pyska uzębienie, oraz kajman szerokopyski. Mimo budzącego respekt wyglądu, w przeciwieństwie do aligatorów, kajmany nie są groźne dla człowieka. Żywią się głównie rybami, małymi płazami, rzadziej kapibarami. O poranku wylegują się w słońcu, zbierając energię do łowów, na które wyruszają dopiero wieczorem. W latach 60. i 70. ubiegłego wieku urządzano tu na nie tyle polowań, że kiedy zakładano park narodowy, na mokradłach pozostały tylko pojedyncze młode osobniki. Program odtworzenia ich populacji zaczął przynosić efekty dopiero niedawno.